Evleneceğiz ya. Soyadlarımız da aynı olsun o zaman. Tamam. Evlenelim. Nikah işlemlerini ayarla. Ben kına gecesi istiyorum. Hoş. Siz bayram günü Koçarı'yla benim dedikoduma başlamadan önce ben söyleyeyim de muhtarınızı tebrik edin. Biz evleniyoruz. Koçarı! Bayram günü size hayırlı bir haberim var. Esme ile evleniyoruz. Esme'nin kına gecesi olacak. Yok.